Mein Leben als Frau in der Politik huet d'Astrid Lulling elo erausbruecht. Eng Biographie. Ass et als Fra méi schwéier? Fréier jo, haut och nach? Neen, ech muss am Fong soen, et war net als Fra esou schrecklech schwéier. Also ech hat ni Probleme mat gescheite Männer, mee ech hat ganz vill Probleme mat Fraen herno, wou ech eleng war als Fra ënnert de Männer an der Politik hei zu Lëtzebuerg a bal eleng zu Stroossbuerg, muss ech soen, hat ech net esou vill Probleme wéi herno, wou et méi Frae gouf. Dir loosst Iech elo gutt goen. Ech hat e bëssen den Interview gelauschtert, wou Der beim Marie Gales an der Emissioun waart. Dir hutt gesot, Dir gitt mol nach eemol d'Woch bei de Coiffeur, Esthéticienne an esou weider. Dir gitt Aquagym maacht Der, hutt Der gesot, ne? Zu Mondorf am Zu Mondorf, jo. Dir loosst Iech et a sech gutt goen elo, ne? Lo, nom 20 August, seit d'Buch fäerdeg ass. Virdru war ech awer wierklech gestresst, déi, an ech muss de Leit soen, et soll keen e Buch schreiwen hei zu Lëtzebuerg, wann der net wëllt mindestens 10, 20.000 Euro Defizit maachen, dann däerft der, der däerft keent schreiwen, well mir hunn esou e klenge Marché. Ech hunn zum Beispill Mäin klengen Neveu, de Jérôme Lulling, deen huet iwwer 40.000 Bicher an de leschter Joren erausginn a bal näischt verdingt. An ech hunn der 2.000 drécke gelooss, wat immens vill schonn ass fir Lëtzebuerg. A wa se all verkaf ginn, da man ech vläit nach 6, 7.000 Euro Defizit. Ok, also ech wollt elo am Fong guer nik iwwer d'Sue schwätzen, well meng Elteren hu mer ëmmer gesot, iwwer Sue schwätzt een nik. Ech wëll d'Leit warnen. Ok, voilà, also Männer, hutt der iech et opgeschriwwen oder soll ech iech e Bic ginn? Also ni e Buch schreiwen iwwer d'Geschicht vu Cool Mir hunn schonn eent erausginn. Ah sou, ëm Gottes Wëllen! Dofir maache se elo erëm Concerten, dir musst erëm Sue erakréien. À moins dass et e Bestseller gëtt wéi den Harry Potter. Wee weess, wee weess. Also esou gesäit dann den neien Harry Potter aus, et soen hei am Land. Jo, firwat, firwat dann elo réischt dat Buch? Oh, eigentlech war schonn 1994 driwwer rieds. Ech si jo 89 erëm an d'Europaparlament komm a 94 hunn ech op eemol héiere vrun de Wahlen, den Här Juncker wier der Meenung, ech soll net méi opgestallt ginn. Et huet ee mer dat gesot, hien net selwer. An du hunn ech deemol gesot, oh bon, ech hat do 65 Joer, oh, ech hu gesot, bon, da schreiwen ech meng Mémoiren, dann hunn ech Zäit. An du hätt de Juncker gesot, setz et op d'Lëscht. An do war ech drop bis 2009. 2014 war de Juncker net méi do, fir d'Lëscht opzestellen. An du hunn aner, hunn déi awer gemaach, datt ech net op d'Lëscht komm sinn, an do konnt ech elo meng Mémoire schreiwen. Ok, also tëscht den Zeilen, de Juncker wäert da gutt ewechkommen an Ärem Buch par rapport zu aneren. Dat schéngt jo dann Äre Copain gewiescht ze sinn. Nee, et war net mäi. Ah, nik de Copain. Ech hu gemengt, hien hätt gesot, Setzt et op, bis hien ni méi do war. Scho war der ni méi op der Wëll Lëscht. ech gesot hunn, da schreiwen ech meng Mémoiren. Ah, fir nëmmen, datt datt näischt geschriwwe gëtt. Also déi, déi mer dat gezielt hunn, ech weess net, ob wouer ass, en hat anscheinend Angscht vru menge Mémoiren, huet e gesot, Setz et op, fir datt ech meng Mémoiren net soll schreiwen. Dat heescht, de Juncker, elo ënnert eis, 94. Kuckt elo keen eis no, dat heescht, de Juncker war nik esou, oder ass nik esou Äre Kolleg? Oh, ech hunn e ganz wéineg gesinn a mengem politesche Liewe vrun allem. Dir hutt och allen zwee vill geschafft, souwuel hien wéi der och. Vill geschafft, dofir jo, mee et war awer, ech hat ni e Problem. Wat ech léif fannen, dat ass, Dir schreift och an Ärem Buch, dat ass direkt scho ganz am Ufank, Dir waart elo nik onbedéngt e Wonschkand, oder wéi Der selwer schonn an engem Interview gesot hutt, Dir waart en Accident. Ech war en Accident. Meng Elteren haten 42 an 43 Joer an se haten 3 Kanner, 3 Bouwen. Vu 14, 12 an 9 Joer. Et war Kris, se waren am gaangen Haus ze bauen. Also si waren, meng Mamm war net frou wou se schwanger war. An deemools, ech hunn dat herno gelies, also wann et d'Avortementsgesetzer vun haut Gi wier deemools 1929, da géing et mech wahrscheinlech net ginn. Oh, schwätz dee Saz nik aus, dat wëll ech nik héieren. Dann hätt mer scho vill flott Interviewen nik gehat an deene leschte Joren, an dat wier jo wierklech schued. Dofir si mer frou, datt et dat Gesetz deemools nach nik ginn ass. Jo, an an och en Noper hat hir gesot, Kätti, ech maan der dat ewech. Deemools an deem Schwelzer Milieu, hein, do hunn d'Männer hunn. An huet d'Kätti awer net wollt. Also elo Dat ass nach gutt ausgaang. Dat do ass scho relativ vill Privates. Dir sot awer an Ärem Buch a sech ass nik esou vill Privates, oder nee, aneschters gesot, Dir hutt nik vill Privatliewe gehat an Ärem Liewen, well Der ganz vill geschafft hutt. Jo, ech hunn, enfin wou ech bei den LAV schaffe komm sinn, do sinn ech ëmmer méi agebonne ginn an déi Aarbecht an ech hunn och, well d'Gewerkschaften, dat hunn ech och geschriwwen, well nach keen dat geschriwwen hunn, d'Gewerkschafte ware ganz. pro-europäesch an si hunn och schonn iert et de Schuman-Plang ginn ass, sinn d'Gewerkschaften zesummekomm an haten den intergewerkschaftleche Comité fir d'Internationaliséierung vun der Ruhr gegrënnt, fir en drëtte Weltkrich onméiglech ze maachen. An ech hunn dat do alles matkritt, ech hunn do iwwerall misse matgoen. A wou de Schuman-Plang komm ass, do hate mer andauernd Sitzung zu Paräis an Mir hunn d'Lily Kreer, dat war dem Antoine Kreer, dem Pierre Kreer seng Wittfra, an dem Antoine Kreer seng Schwéiesch, déi war och ëmmer derbäi. Déi Lëtzebuerger, den Antoine Kreer war de Sekretär, well déi Lëtzebuerger, well déi e puer Sprooche geschwat hunn, hunn déi ëmmer d'Sekretariat organiséiert. An d'Madame Kreer an ech, mir hunn da missen hëllefen dolmetsche, konsekutiv an esou weider. An ech hunn dofir, seit et de Schuman-Plang gëtt, Bis elo, ech war elo nach gëscht am Europäesche Parlament zu Stroossbuerg, hunn ech alles erlieft, wat mat der europäescher Integratioun ze doen hunn. Dofir hunn ech och gemengt, et wier gutt als Zäitzeien dat ze schreiwen. Mee wéi ass et da, wann Der do erakommt an d'Europäescht Parlament, wéi elo gëschter? Soss do, Ah, Astrid! Wonnerbar! Also vum Huissier iwwer de Chauffeur bis zu de fréiere Membere bis zum Generalsekretär, also. Da gëtt de Bic ee Moment fale gelooss an da gëtt gekusst. Also ech hat ee bei mer, dee mer gehollef huet droen, well ech hunn och do meng Bicher virgestallt, mäi Buch virgestallt, net meng, an deen huet gesot, dat gëtt et dach net. All 5 Meter genns du net virun. An et ass awer ganz léif, wann een och nach appréciéiert ass. An et sinn der vill gesot, si géinge mech vermëssen an ob ech net géing kandidéieren 2019. An, wat war dann d'Äntwert? Jo, voilà. Wësst Der, csv huet mech 2014 net opgestallt, lo weess ech net. Dir hätt no besser gehat, Iech dës ka matzehuelen, he? A vläit am Zentrum hätten se Sëtz vläit net verluer. Wann, op alle Fall, wa se mär nogelauschtert hätten, wéi d'Lëscht hätt sollen opgestallt ginn, hätten se se net verluer. Gutt, bon, si hunn iech awer nik nogelauschtert. Mir kënnen awer elo liesen, wat der esou geschriwwen hutt. Wat ech och ganz flott fannen, dat ass dat, wat der gesot hutt, an dofir maache ech mer keng Suergen, wann der elo 6, 7 Mille sollt éiere verléieren op är Biographie, well Dir hutt och gesot gehat, Dir hutt a sech ausgesuergt bis 103. Jo, jo, ech hu jo net esou. Mat all Ärer Pai an Pensioun an esou weider geet et bis 103, kënnt Der gutt liewen. Neen, mat menger Pensioun, mat der Lëtzebuerger Pensioun kënnt ech net liewen, mee ech hu mer eng Zousazpensioun kaaft am Europaparlament an ech dovun, wann ech déi zesummeleeën a mat menge gespuertene Suen, déi ech hunn, hunn ech ausgerechent, da kënnt ech a mengem Haus bleiwen a bis 103 Joer liewen, da wier ech dann awer ruinéiert. Dat ass wéi se ruinéiert. Dir kritt der gläich, an ech weess, datt een dat däerf soen, Dir hutt absolut kee Problem domadder, Dir kritt am Summer d'nächst Joer 90 Joer. Jo, ech sinn am nonzegsten. Wësse Politiker soen dat jo net. Si soen, ech hu 67 Joer. Dann hu se der awer direkt, dann hu, ah nee, ech hu 66 Joer. Dann hu se der awer schonn direkt 67. An si soen awer net, si wieren am 68. Ech soen, ech sinn am nonzegsten. Mäi Gott, firwat soll ech dat Net soen, 't ass eben esou. En Nonzegste muss jo gefeiert ginn. Wësst Der da scho wéi Der dat maacht zum Beispill? Wësst Der scho wéi Är Oh, dat muss Party ech ausgesäit? kucken, oh, dat muss ech kucken. Vläit, ech hu jo nach Famill, ech hu jo selwer kee Mann a keng Kanner gehat, mee ech hat e Brudder, deen hat zwéi Kanner, dofir hat ech Neveuen, elo hunn ech Petit-Neveuen, ech hunn Arrière, also mä mär hu jo kee lëtzebuergescht Wuert dofir, mär soe kleng Neveu. Wann ech soe klengen Neveu, da meng ech de Jérôme Lulling, dee kritt awer elo geschwë 50 Joer. Mä ech hunn och urgrouss Neveuen an Niecen hei an vrun allem an Irland. Wéi geet dat elo weider? Elo bréngt der d'Buch e bësse raus, dat kritt ee vu elo ze kafen, knapp 20 Euro kascht. 19,50 Euro. Dofir sot ech jo knapp 20 Euro. Mee Dir sidd prezis. Dir sot, an Dir street nik, sondern dann, Dir sot 19,50 Euro. Voilà, entschëllegt, keng 20, 19,50 Euro. An dann, wann der elo e bëssen an d'Leit kënnt, wéi gesäit da elo esou, wéi gesinn déi nächst Méint aus, wat maacht Der dann esou? Oh jo, ma ech sinn nach vill beschäftegt. Ech sinn nach President vum Mouvement Européen, ech sinn nach Presidentin vu Lëtzebuerg-Taiwan, ech sinn nach Presidentin vun der Fédération nationale des femmes. Et fënnt ee jo kee méi, dee d'Aarbecht mécht. Ech sinn nach am Conseil national des femmes, ech sinn am Comité du travail féminin. Ech sinn nach Vizepresidentin vum fräiwëllege Pensiounsfonds. An da schreift Dir nach e Buch do derbäi. Mee wéini maacht Der dat? Nee, dat hunn ech jo, do hunn ech, also ech vu 4 Joer do dru geschriwwen. An ni méi maan ech dat. Ni méi. Ja, well et jo Lo ze sinn deier ech e gëtt. fräie Mënsch, da ass et eraus. Voilà, dat heescht, Dir hutt nach wierklech genuch ze dinn. Mee esou eng, eng Propos, cool fir um Gebuertsdag vun, vum 90. vun der Madame Lulling, dat wier da mol eppes. Dat wier super. Mir waarden op d'Invitatioun, ne? Oh, mär kucken, wa se net ze deier sinn. Ah jo, voilà, well du hutt et jo matkritt, jo. Also mat där klenger Pensioun, mir kréien dat hin. Mir kréien dat hin. Nee, d'Geld ass e bësse knapp ginn duerch dat Buch, wat esou deier ginn ass. Also wann ech géif gutt erbaarmen mat der Madame Lulling, firwat nek ënnert de Chrëschtbeemchen zum Beispill leeën? Léif jonk Leit, also d'Mamm oder de Papp, déi interesséieren sech bestëmmt derfir. D'Astrid Lulling, also Mein Leben als Frau. Gëtt zimlech gutt verkaaft. Gëtt An et gutt elo si verkaaft? jo nach d'Walfer Bicher, déi Ah maja, do sinn der do wäerten och se och do vertrueden? sinn. An d'Dedicace, déi kascht näischt, ass ëmmer nach 19,50 Euro. Voilà, tiptop. D'Dedicace, déi ass gratis mat dran an och nach e Selfie, ne? Sou eng Foto selwer maache mat Iech, geet dat och? Kee Problem. Voilà, da maache mir där och elo nach een. Wëll Iech awer nach soen, datt Der d'Buch kënnt gewannen, wann Der wëllt d'Buch gratis kréien, obwuel, Dir hutt et matkritt, Kaaft et, ass vläicht besser wéi Madame Lulling, mee wann der da wierklech och e bësse knapp bei Kasse sidd, dann schreift einfach Astrid Lulling op den 62468, da kritt der d'Buch heem geschéckt. Voilà, dat also d'Biographie vun der Madame Lulling, Mein Leben als Frau in der Politik. Cool Feed, den 23 November, ech betoune just deen Datum, well deen aner, deen ass schonn sold out. Dat war et fir e flotte Live, ech hätt nach kinnten eng Stonn weider maachen, mee dann hätt ech Sträit kritt mat de Kollege vun der Redaktioun an dat wëlle mer jo och nik. Iech nach e schéinen Owend, schéine Weekend, schéine laange Weekend a bis dann. Äddi.